Karam dat, karam dat, tingkum kanei kathumh padeih pangu ni, heikumna swmuanna bam ni nai na se. Okay, so tingkum kathumh nganv drop sw kayna pat tamei nai de, which is good because the competition keu hak timei ho, nang khang chana nimei bam sini, nang khang guay nimei bam sini, nge, competition na ranv timei ho exams pang India khou ho thou pakung gay de ni se. Nge, heikum zaeng khou na college rui na mathang mathang swna plan ni nai a tu tuang. Competition ranv tina na exam khat ra thou pang ngam mak thu college khat ta gu ngam de tu e tha. Another college mathang khou nai college khou ta nang zau dat ti, nang tuang level khou phang dat ti. Nge, ti nang rui college khou ta swtuina sw de re tu tha khou nang tuang bam bam phang dat ti de. Okay? Hei ta khat the. Nang rui na, hei a, nang rui na nang lam ma thay pat si e tu tha. And meic rui na mei lam cham nang khou mei ningmei le na meic guaymei rui zau bammei guay ra hei. Ni, ai hou kum khung de na kakhan sini, if you ask your friend, ai hou kum simei bo, tu tha kaniw rui describe sw kai tha, ai kum si mak ning e da, tu pa tun de. Ni, kum ni, okay, so, nangniw rui thay chuyna thay ni e, tu tha ni psychometric test ni lou nuh e de. Psychometric test lou lana, career counselling khang individual swna, ni, career counselling na lou e tu tha, nang tuang personality, nang tuang interest, ni, nang tuang learning style, sam ki tu pui thi khou nang learn sw guay bo, pui thi khou nang thay guay bo, ni, heikumhmei guayna ta nang tuang career motivators, tabui tuang environment khou nang tuang tawn e tu tha, nang tawn guay puni bo, ni, heikumhmei guayna ra zau lana, nang tuang skills nganvna zau lana, career pang, hei pu pang na nang khang guaymei choice pang hei si twna ti ta puni. Ni, heikumhmei ta ni sw nuh he. Kum nga nang rui na you're sure of yourself, nang thay de tu tha khou, nang tuang career ni kumna choose swna kumna ta nuh he. Ni, okay, hei lang na khat the. Tei ho streams pang ta zau khou. Tei ni class 12 tuang ni hei ta pui pui tuang streams nai bo, science nai e, arts nai e, commerce nai e. Kumna subject ka, kalang kalang kumna pa dat e. Ni, subject pa. Ni kha ho, science sang na, swlai zau khou ni. Science mei gay nai hei na ni. Sw ni sw pin khat kum tuang ni nai puni khan hei ni. Zau khou, main subjects pang science sa lou ta ni physics, chemistry, bio, maths. Tei a the ni, some schools computer science nai the, home science nai e. Ni, home science nai hei pang kumna choose sw nuh the. Fourth subject khang either maths kumna fourth subject kai kai ra de. Ni, kum gay tu tha, guay guay ni kum kai ni nai de. Sai dau ho, fourth subject ni kha dau ho, fourth subject mei rui choose sw ra na. Ki sai dau ho tuang marks dau yang yang la fourth subject kai ni se. You, aware sw de ni. Nang mark phang le yang yang mi ta fourth subject khang kai e. Nang ma hei a science subject pang na he. Science hei, ni ta re tu tha. Science tuang stream ta re tu tha class 12 tang, tabui student ni ha. Hei kumna tha, main swna ho ni MBBS doctor khang. Tang e tu tha, MBBS tang khang ni, ni gay the, kumna nursing khang, hei ni nai the, paramedical pang khang. Hei kum tuang line khang ta ni tu tha ho, physics, chemistry, bio, hei a compulsory subject. Medical tuang field ta ni de tu e tu tha, bio na lou tha nuh kung he, na kakhatmei na gay ra puni ni. Kumna physics le chemistry a compulsory ta puni de. Okay, physics, chemistry compulsory de, nangniw hei a pass sw ni de. Medical exams pang, entrance exam pang tho e tu tha, doiliangmei ta tabui cha, hei khang ngai, NEET ni, veterinary ni nai de, da khou da, vet khouringh tuang doctor ta ni, veterinary hei ta ni nuh de. Okay, kumna NEET hei, NEET khang hei tu tha physics, chemistry, bio, hei kathumh ma subject compulsory the. Also, state level tuang exams pang, nursing khang, BSc nursing khang, ti e tu hei ta ni subject kathumh physics, chemistry, bio hei compulsory ta puni he. Okay, kumlana, khat da rui, agri ni. Agri tuang field kha. Agri, nutrition, hei kum kumhmei kai de re tu tha ho. Physics, chemistry, bio. Kum ngai tha physics, chemistry, maths. Hei kathum kha tan nuh he. Maths kazauhmei rua, physics, chemistry, maths ni, hei kathum ma nai thani nuh e, or physics, chemistry, bio, hei nai thani nuh e, BSc agri khang tiki, college khou rui ni katuang criteria ta boi boi na ni ta dat puni. Okay. Khat rui na, next khou rui na engineering khang zauc da khou. Engineering khang rui na compulsory ya physics, chemistry, maths, hei pu kathum ma compulsory ta pan he. Okay. Engineering khang physics, chemistry, maths hei kathum ma compulsory. Entrance exam ma tho e tha main doi liangmei JEE pun he. JEE main, JEE mains exam ma pun he. Hei pat kan e tu tha JEE advance twmei ni nai e, hei ni tho da nuh e. Di ni, mtha advance rui na IITs pang khang he, hei rui na NITs le government colleges pang. Government colleges baihmei pang ni na hei puni, hei khang e he. Nangniw engineering khang prepare sw ni e, tu e tu ho criteria khat naimei kiu. Board exam, class 12 tuang board exam tuang result ta 75% above general category khang. ST khang rui 67, 65 above lou nina re. Hei ya, percentage chakmei a five subjects khou chak ne. Okay? Five subject chak ne, kumlana physics lana maths ta compulsory ta puni. Ni, physics, maths is compulsory. Chemistry ta rap nga computer science kummei lau ni tha nuh puni he. Okay. Hei ya, ganvsaekc khou engineering ta nina tu hei ki, 65% ti amuh lou rap tu na 65 tang makmei na ra hei ni se. Ni, kummei tu tha ho, ta da khang kung e na. College, government colleges kasaekc pang kum ngai tha private colleges pang ho ta da nuh puni de. 65% hei tuang criteria naimei ai, hei pu tuang exam nai khang he da. Okay. Baihmei tuang exams pang ni na gai puni khatni, private colleges pang ni nai puni, state lung khou, aniu Manipur khou ni, engineering college kathumh, kathumh nai e ni. Hei khou ta entrance test kasaekc kaniw rana swmei ni nai e, kumna khou ta hom phang da nuh puni na. Okay, phang da nuh puni the. Engineering ta nimei tuang course dan tu rui B.Tech tu puni da. B.Tech ni. B.Tech the, or some colleges khou dual degree na tiimei nai puni. Dual degree tu tha B.Tech rui na 4 years course ta puni he. Kumtina M.Tech, master le kariuna 5 years lung khou. B.Tech 4 years, 2 years rui na rang kha kha, M.Tech tu nimei ta 5 years lung khou kanei nei kariuna dual degree twmei program ni nai e. Hei ta ni ma choose sw nuh hei niw rui kaguayna, kaganv save swmei lung khou luailou ni de. Tu tha ho ni, some colleges hei offer swmei nai puni. Okay. Hei tu rui engineering lang the. Baihmei tuang programs pang, honours tuang programs pang ta ni de tu tha ho, like physics honours, chemistry honours ni, home science honours, hei kumhmei ta ni de tu tha ho, ni rang kha, CUET exam ma tho dat puni he, which is, maguayna khang hei CUET exam ta ho de. Okay, hei ta, science khang rui na, science ta ni de tu tha, college tuang criteria boi na nai e, CUET tuang na ni. Lang ta nang rui physics ra, rang kha ta ni de tu e, tu tha, honours ta ni de tha, physics le na maths tuang marks ta zau puni he. Okay. Some college CUET tuang ta ho, just for acceptance. Kumlana board tuang marks ta zaumei nai e. Okay. And college guaymei nunc pang rui swna ho, CUET tuang score ta zau lana board tuang ta ho entrance khang kha. Ni, just to get the form. Board exam pass tu he tu tha, ngai tu tha, 60% tang he tu tha, hu nuh he. Pu tang kan e tu thang tuang CUET score ta zu bo twmei tuang khou ta rui na, selection na sw dat puni na, hei kumhmei ni nai puni he. Okay. DU khou gu ni tu tha, Delhi University khou gu ni tu e tha. Kum ta ho four subjects ra compulsory ta puni. Ni, four subjects compulsory ta puni. Baihmei college pang khou ho, four subjects ramh mak ge, rang kha nang tuang subject honours lou nimei subject ta na de. Okay. Ki, DU khou swna four subjects ta puni. Hei a maguayna khang he da. CUET tuang na ni. Point khang four subject tat ne, English ho compulsory tat ne. Okay, English compulsory tat ne, kum nuna, physics lak khang tia nang physics honours lou ni de tu e tha, physics, chemistry, maths ni, hei tua rang kha kha subject pu tuang ta tho kha. Ni, physics, chemistry, maths. Nang ra bio honours lou ni de, tha chemistry le, bio le, or one more subject, whatever subject that you have taken in class 12. Ni, arts khang e tu tha ni English compulsory, pol science kummei, sociology kummei, ni, or history kummei, hei kumna choose sw pun he. Okay, ki one thing that you have to know. Nang ruina class 12 pu luna science lou luna nang ra arts pa da kan ni he tu e tu tha, Delhi University kaniw khou gu ni de tu tha ho, you have to give your science paper. Ni, arts tuang subject, nang rui lou lau makmei subject khou nang CUET tuang paper nang thona, college apply sw nuh cham khe, ta thoi lou ni he. Okay. Ni, so subject stream choose sw sumei a, hei importance e twmei kiu khat the. Nang science subject ka, nang tuang score rau e tu tha ho, nang tuang, hei a, rang kha hang, arts hang pa da ni mak khang nang tuang difficulty nai puni na. Okay. Nang ruina college guay chang makmei pang khou, ta kan he tu tha ni, ta kan he tu tha ho thoi mak khe ni. Ki kum nga guaymei khou ta ni de, tu e tu tha ho. Nang rui lak ta arts khou ta lena, nang ngam nuhmei khou ta lena lang sense defense kum khou si gu nuh kan nimei ta. Science tuang paper lou lau e tu tha ho. Science tuang paper khou tho ni timei ho, CUET tuang score ta guay chang ngam dap mak ge tu tha. Hei ta nang college guaymei khou ta tau cham ge tu tuang e. Okay, hei ta so bammei hei, aniu khou science khou a, aniu focus sw lena, science stream ta ni hei na maguayna group ta wa tatna bammei tuang tanu trend khat nai zaeng khou ruina ni, hei zaeng khou ruina so tuang e. And aniu pammei nunc pang kummei nai pu hei ni, you can pass on the information. Okay, choose sw suai lau e tu e tha ho. Ta class 12 khou nang science lou lena pangam mak ge tu e tha, nang class 12 either kukluai dat pun he, ki nang arts pa dat ni de thu class 11 nang kai ku dat puni de na. Nu ta, class 11 khou nang science pass sw lau lena, class 12 pass sw ngam mak nga, ni 11 hu pass sw hina ni, 12 pass sw ngam khe tu lena, class 12 khou arts tuang stream ta ni tu na nuh mak ge na. Okay, board kaloi bam ni nuh mak ge, ni, board kaloi ni nuh mak ge, 11 hang kai dat puni de. Okay, hei tu, you have to keep that in mind ni. Hei ta thoi lou o tu tuang he. Luai pan na suai khou ruina decision lou khadapmei tuang sw mak khang ta ni. Okay, and karam ranna karam khang ta ni hei ta so lou tuang he de. Main swna ta wa science loumei nunc pang khang swna ho engineering le medical field khou a he kum lena, subject tuang honours ta dapmei a ni hei science pang khang ta nuhmei he. Ta ruina, arts tuang khou ta zauc dat lou khou. Arts subjects loumei pang khang, arts khang ni the khatni science pang ni tho nuh de. Class 12 luai rap tu e tu tha SSC tuang, SSC rui exam conduct swmei nai puni tuan direct phang khang. Hei kummei ta nangniw try sw nuh de, tuan phang kan he tu tha ho ni. Kumna, coaching kummei ni kumna lou dat ra ra be. Kumna hei khang ta prepare swna ni ta nuh e. Ki gaymei khang swna ho, college ta kai puni he. Tha college ta ni de tu tha CUET exam ma tho puni he. Okay, compulsory puni he. Most of the colleges CUET tuang through khou selection sw he. Manipur University ne CUET tuang through khou selection sw he de. Okay, private colleges pang boi boi hang kalap kalap khou naimei ho, board tuang khou result khou louna bam ni kasaek nai de. Tiki, nang niw class 12 ku bammei ganv khou, class 12 kuna board exam tho mak mo khou ni, January, February khou form pat puni he. Exam ro board tang tho puni he. Tau May, June zaeng khou tho ra ra he. July khou result pat dat puni he. Okay, kum tha hei khang ani prepare sw puni he. So board exam is important. Form lou khang ni, tiki college gu dat khang tu e tu tha ho CUET is important. Okay, more important. Hei khang a, prepare sw chuina sw khang khe khe nai puni he. Nu de ni. Okay, hei a college ta kai khou tu tha ho hei nai puni he. Kum nuna law ta nimei nunc pang khang class 12 luai e tu tha hei a CLAT tuang exam ni tho nuh e. Okay. Law tanmei khang a, LLB ncham ne tu tha graduation luai khou rui nchammei na. Ni BA luai khou ruina LLB ta another 3 years nchammei ni se. Ma entrance exam pang nai dat puni. Tiki BA lana, BA plus LLB. Hei a 6 years nimei ta 5 years na khan cham khang e na. Hei CLAT tuang through khou ra gunmei pang a. Na ti ni. Okay, ntha ho, hei tuang exam khang ni prepare sw nuh he. Hei a board exam mo khou tho puni de. December khou zaeng khou ra tu hei exam ta. Okay, December. Board exam mo khou tho nimei he. So, class 12 ku kan he, nangniw class 12 ku rap tu kan he, tu have to be highly alert. Tabui bui tuang form pa bam ha twmei ta, ma alert sw tan tan bam khang kage nai puni he. Nuh ni. Design tuang field rui, BDes, B Design, Bachelor of Design twmei ni sa e. Ni, nsei daw ganv khou ho, design tuang field rui ni scope aimei khat the. Kumna sei daw nangniw khou painting khou, kum the design tabui bui khou, hei khou ni, thuaymei, heimei. Ni, naturally gifted swmei ni nakhei pa hei ni se. Kummei tha, hei pu tuang course hei ni ta nuh he. Okay, hei a arts loumei nunc pang ni ta nuh de, science loumei nunc pang ni ta nuh he, commerce louloumei nunc pang ni ta nuh de, any streams ni. Ma entrance exam tho puni de, hei a design tuang, gay nganv ra nai de da. BA khang tu tha ni subject gay nganv ra naimei kumna ni, BA khang kumna tha BSc khang subject na gaymei kumna, BDes tuang khang ni subject gay nganv ra nai puni he. Kumna, one of the best college hei a NID tu e, National Institute of Design ni, hei khou ni ta nuh puni he. Design tuang exam pang again, December la January kakhou. Kaniw exam swmei thiak ni buay mo e. First, exam level khat nai, level two nai, kumna buay buayna sw e. Ni, kumna, ni online material phu ni tu tha ni na gay puni de. And online course pang 45 days khang, 90 days khang twna online courses pang ni ti e. Hei khou ta ni zauc nuh puni, because meic rana rapo na ho, tho pat si mai puni he, school khou rui ni nchamloumei taram khina. Exam tho nimei ni will not be taught in the school. So, latrik order sw nuh e, online course lou nuh e, kumlana, rang kha exam mani ti nuh he. December, January khou rui kumna kahaw da, nangniw board exam hu March khou ning hla tho nimei ni, February, March khou tho puni hla hei mo khou ta kumna selection process hei ta bam puni he. Okay, ma design khang ni ta nuh the. Other, NIFT twmei ni nai de ni, different colleges nai ta ni, NIFT khou ni nai he, NIFT ruina BTech course ni nai e, BDes course ni nai puni he. Okay, tu katuang entrance exam ta buay buayna nai puni he. Product designing khang swna ho best ra IIT he. Product design tu e tu tha, what is it? Kumna, the bottle design sw bammei a. Every water bottle design buay buay ning cho ni. Phone na design buay buay e ni. So these are products. Products pang hei design siamna e na se. Grip guay khang, sin guay khang ni, heikumhmei guay a zauc lana studies design sw na. So best ho IIT khou BDes program ma, best puni he, kum khou ta ni karam nuh he. Commerce khang kai de re tu thei. Class 12 luai rap twna taanv khang phu ni de tu tha ho, chartered accountant khang karam khou nuh he. Ni, CA, maths sw hei ni he. Okay, have to be good in maths or counting. Ni, counting khang hei ni he. Chartered accountant khang, commerce chamlou lana class 12 luai kan e tu tha kha, level exam ta level kathumh ra nai e ta sw nuh he. Kumna graduation luai khou ra sw ni tu tha ho, second level khou ra nang guna exam ma tho da nuh puni he. Coaching, intensive coaching ta kaina hei a tho e ni. One of the highest paid taanv he CA ra ni. Okay, kum tina khang ni kum sw nuh e, kum ga tu tha ho, you can go for BBA, MBA ta da nuh he, BCom, MCom ta nuh he. Ni, hei kum thang thang master kum ta kai da nuh he. Okay, hei tuang line ta nai puni he, HR kummei ni, planning and development, finance khou, tabui khou, banking khou, taanv nai ta kai puni he. Ni de ni. Okay. Exams tho nimei khang ta main swna ra focus swna re. Hei tang kan e tu tha ho, class 12 luai tang a graduation sw tang kan e tu tha ho, competitive exams pang taanv khang dat pun hei ni. Tei competitive exams soumei ruina main swna course ncham khang diana ni, course cham kai ta tang kan e tu thei, graduation luai kan e tu thei, next khou hou taanv khang exam thau ta nim ta another level ta dat pun hei ni. Okay. Hei khang tu hou nangniw graduation ta kaina bammei ganv khou, which exam I have to give twmei ta decision ni kumna lou da nu de. Okay, or nang ruina private sector khou taanv kan pun hei tu ni, or entrepreneurship khou taanv e tu pun ni. Ni, okay. Main swna hei ta hei nangniw question bui bui nai bo. Architecture, B.Arch ta ni tu tha, B.Arch or B planning ni, hei ta ni tu tha, physics, chemistry, maths ra compulsory e. Kumlana maths khou mark 50 above nina re. Ni, out of 100 khou 50 above nina hei architecture ta ni mak khang da. Okay, hei ta, or private tuang institutes pang ni guay guaymei na gay de, khou ta ta diu thu ni guay hei ni. Hospitality ni, rang kha khou hotels khou tuan tanmei kummei, cruise khou, restaurant khou, can be three star, five star restaurant, flight khou flight attendant kummei ni, hei kummei khang a hospitality a guay hei. Hei a, nang ruina hospitality na hotel manage, hotel administration hei tuang khou graduation twna cham ne tu ta ho, hei khang ni class 12 luaina entrance exam thau mei pun hei. NCHM JEE tw da. English, logical reasoning, nang tuang reasoning pang, nang tuang verbal communication, hei kummei pang a test sw pun hei khou a. Ni de ni, NCHM JEE tw e, hei class 12 luai e tu tha, NEET exam thau tang khou, hei exam a thau ra ra kan tu hei. Ki form swna ho February khou pat pun e. Okay, February board exam mo khou ni. So, board exam hei thona thona rang kha, thau bam ganv, prepare sw bammei ganv khou ta alert swna form fill up swmei ni kumna, gena naimei form fill up swmei guay ni kumna sw ni hei. Atuang board exam ang focus sw ni ata disturb sw riu tu da nuh khe na. Okay, have to be highly alert. Ni bui ta guay puni bo. Kumnina, if you're not sure, nang ruina, rang kha akhang chano nimei ta sure sw chang makmei tuang kasaek na e tu tha, ai bui cha khou ta ni so twmei ni, sure sw chang makmei. But you already know what you don't want. Nang rui hei ho akhang ramh khe mo thoi ning la. Ni, ki ho, nang rui ta nimei ta sure sw chang mak ge tu tha, exam guay thau kai o. Nu da, exam guayna thau kai do. Thoi mak khe na dungc bam nga. Ni, action lou makmei a, action lou mak nga, dungc bammei hei dangerous liangmei hei. Okay, so, patmei, pan makmei ta ramh ge, exam guay ta form fill up sw kai lana thau kai do. Kumna counselling tuang process ta thau pat pu tha ni ma prepare ni sw o, counselling tuang process ta bui bui ni sw o, kaganv na gay puni de nangniw khang free dungc bam riu tu tuang e da. Okay, April khou board exam luai kan ta April khou ni free ganv phang e ni se. Ni April, May hei khou ta, nang rui exam khat khang, nang khanlou kan e tu tha, register lou kan e ta, hei ta zauc lana question sa practice sw bam ti ho. Ni de ni, question sa kumna practice sw ho, kumnina ma thau zau zau ho. Okay, kum si puni zo twmei ta ni, thau zau nuh he. Kumnina, and lastly, khou rey liangmei ni, khou rey liang khou rui ni sw nimei hei ki, ro ni kalum ho. Ni, which is most important ni. Nang rui sure sw mak ge twmei tuang nai tha ho, kaguayna kiu swlou ho, nang rui sw nuhmei guay ge swlou ho, and you pray. Ni, bui kakham ta lou lou pun cho twmei ta. Okay, kumna ni sw nuh he. Okay, thoi mak nga dungc bam zo aniu khou sw bammei na kasaek gaymei nai ra ramei zaeng khou rui na ni. Okay, until someone, hei kummei kun, hei ta ni college nai tu de he, ra e, nang kham liang khou guang ta da bang gay ra ra hei na si ni, hei zo ta sw riu tu tuang e da. Okay. Government college khou tam o, government college khou gunan cham khang sw o, aniu khou meic rau hak de government colleges pang khou cham bammei a ni, Central Agriculture University twna Imphal khou na nai e, aniu Tamenglong khou ravkaimei mansei kasing phu piuna de khat kanei kathumh twmei na de twna sa e. Tingkum pum ki si gut mak ge na ni, course gay si naina bam e, guay ha hakmei courses nai e, aniu tang ngam mak ge ni se. Which is, aniu khou rui na class 12 pass sw pa bam ho mansei kai si si pass sw pam de na se. Okay, aniu khou na mansei gay si hei na ni. Kiu kasing pupiu khat kanei khat kanei ho college guayna khou ntang bam nimei tuang de na. Government college khou tanmei gaymei kiu tabui bo. Sian kai rau e. Sian kai rau tap tap tuang de he. Ni, okay, private college khou nang 4 lakhs puni nimei ta in 1 year. Private college khou 4 lakhs puni nimei ta, government college khou ta 50,000 gay nganv po pun he. College khou sa coaching ruhna pom si nai de. Nu de ni. Okay, so course akhat tak thang private college khou twmei a 4 lakhs to 12 lakhs sam tat bam de na ze ta wa. Okay, aniu ho coaching tam lu rik dai na se po pa khang twmei ranv sina karam bam ganv de na. Hei zaeng khou rui na government college tam mo tu tuang he. Karam ranv no, government college tam mo, khou tan cham chui nan cham mo, kum nina, master nganv nuh kam master nganv na kumna luai pang sw ni. Ni, okay, hei kum ti khou rui na, aniu tuang kandih tei ni tina doi thau lau pun he. Ni, opportunities ni gay pun e, taanv ni gaymei phang khang karam ni he. College gaymei khou gu re tu tha, mei tuang circle ni gay he. Larik puranmei ding khou bammei tu tha, mei ni puran he. Ni, larik khou, larik twna ni kum ngai tha ideas gaymei share swmei bam ding khou ta, ta re tu tha nang tuang idea ni gay pun he. Mindset gaymei bam khou bammei nang tuang mentality mindset ta gay pun he. Locality khou na si zau e tu tha, aniu locality gaymei, kharalana locality tina si maimei tu tha, mansei aniu gay kan nimei ta se tu tuang e da, aniu tuang surrounding khou effect sw de tu tuang he. Aniu tuang latso, aniu tuang khailiak ni kaguay, character kaguay effect sw e na se. Ni, hei zaeng khou rui na, gay maimei ding khou ta bam e tu tha, opportunities ni gay he, kumna, nang tuang connections ni gay pun he. Okay, nang tuang connections pang ni gay pun he. Hei kum e tu tha ho, rang kha nang tuang seniors pang a, companies doi doi mak khou taanv bammei pang e tu tha nang khang ni taanv phang gay he che. Ni, nang taanv phang gay dam gang khou, meic baihmei nang tuang juniors khatni nang rui kasulou ta ngam diu he se. Ni, hei kummei tuang nai e na se. Okay, syan dui khang ni he, nang khang ni he, ni nang tuang ningting khang ni he, ni nang tuang kandih khang ni he, ram guayna khang na, government colleges pang khou, India khou swna ho, government colleges pang rui na, gay e, hei khou ta ta khang sw o twmei ta he de. Okay, so nang khang, nang tuang education khang, nsyan dui, kaganv, mpat kailoumei guayna rana, mpat kai nchumhmei tu tha ho, hei ta investment puni he. Ni return ni phang da zay pun he. Invest swlou e tu ni return expect sw na ni. Nang ta return phang da zay pun he. Tiki kum mak ge tu e tu tha ho, nchumh kha kapaeng khou ncham ta he, kumna ncham kai bam e tu tha ho. Nta ta expenditure de he, expenditure twm ho pat kailou kan tha ta kan he guang dam khe ni se. Okay, nang tuang expenditure kumna ta bam puni he ni se. Ni, so, education khang nang rui na kaganv khatni syan pat kai e, tang tuang family rui nang parents rui nang pat kaina bammei, nang tuang guardian rui nang niw khang tikaina bammei, it should be an investment. Investment sw khang karam ni he. Ni, but mansei timei ho mistakes nai maganv nai puni de. Okay, so you have to give room for that. Ni, katina si suai e, ta as apanty suai he tu nuh mak ge. Exam khat thou pam ga ta as suai he tu nuh mak ge. Okay, plan ha A, B, C, D nai o twmei ta ni. Akhat suai ge tu tha ni akhat nai da khang ta sw ni he. Mistakes nai maganv nai de. Kumlana mei ningmei churap churap tangrap tangrap mei ganv ta mak ge. Kum ge tu tha, tani sini family tuang conditions khou rui na effect swmei ni nai e. Sin family conditions, somei a kapaeng tani sini apu kai khou lang ta, nang tuang parents kummei, that needs your attention. Ni, nang rui zauh mak nuh makmei, hei kummei nganvna face swmei, ni kai nunc nunc pang ta nang rui zauh duak mak nuh makmei, kummei face swmei, kasaek ni nai bam nuh e. Hei kummei ta ni, hei kummei tuang factors guayna ta ni include swlou lana, nang tuang career ta, you can still choose which is best for you. Ni, kumna hei khou ta karam ma ta re tu tha ni, kaganv rui na phungc guang puni de twmei ta de ta. Okay. Nui ni. Subject ta ni, any streams can go. Oh. Entrance hei tuang course ta kai de kan e tu ho new subject sin kan ni de he. Ni, pu tuang course ta kai tha subject kathan sin kan ni de he. Ki entrance exam khang e tu tha ho, hei a, logical reasoning kaniw ni nai tina, maths naimei benefit tu sw puni. Ni, tiki, ang tuang design tuang ta main swna focus sw de kaniw tuang entrance exam ta ni nang ruina rammaeng khat ta hilou nana khat drop sw pat da ngam ma ni, heikumhmei ta main swna focus sw de. Nu da. Kum tha, nang ruina previous year papers pang ta ni kumna zau rai nu he ni mathang mathang swna ni. Okay. So any streams can go. Okay. Maths ta katin nang khou bam nu e, tiki ho nang rui entrance, previous year tuang ta pol na entrance khang ta prepare swna ni, previous year tuang ta kaguay ta pol ta kan e tu tha ni kum nu kan ni de. Ni. Sports tuang ta ni e tu e thei, sports khang swna ho, niw khou ni. Physical education tuang a ni, hei a National Sports University ntoi khou nai e, khou ta ni ta nu e, kaniw tuang own entrance exam conduct sw e de. Kum ni ki, sports tuang a ta ni e tu e tu tha, ni sports akhat khou ho, kha, chuchui bam khwan ni he. Ni, kum lana district level kum khou participate swloumei, ngamloumei, kummei tuang certificates pang ta nai puni, nai khang kage nai puni he. So, tau, nang rui sports tuang field khou ta ni e tu tha, tau, mak e tu tha class 11, 12 khou, tau, tingkum kanei nai mak khou a, activity, sports tuang tabui bui khou participate sw khang sw zau ti ho ni, kumna certificate ta lou da khang sw ho ni. Okay. Kum lana, rang kha khang particular sports akhat khang ta nang rui athlete khat swna kumna ta ni de tu tha ho, alau khou rui prepare sw khou twna. Ni, kum khang thu alau khou rui nang 10 years khou rui prepare sw khou ning cho ni, 9, 10 years khou rui kum team hon tau rui kahaw ta ni de tu tha ho katin na nian mai dat puni he. Tiki ho nang rui course swna ncham kai da ni mak khang ho nu puni. Okay. Mei tuang aim le tuang ability guay tha ni. Mei tuang ability thai tha ni de, tha ni, so la khang tuang, G kummei guay ni tha. Mei maths le physics hei ma, kummei tha. Okay, sit down. Guay hei question. Rang kha ni, kahawmei twmei nai ning la ni, aniu rui kahawmei twmei khat nai hei na ni. Kum tina kahaw so, twmei ni kakhan kai dang nai hei, why do I like ni. Ramh khat ta ai doctor sw ni na kakhan bammei a, nang ta, kum tina ai doctor sw ni bam so, drama zauclou khou ra ni. Ni, okay, kum ngai tu tha, you have an uncle, you have a brother, ni, you have a sister who is a doctor. Kum tina nang ni kahaw bam tu ni, kakhun khou ro na ro thau ra twna sw ra ni he twmei nai ni. Kum ngai tu tha, ramh influence kha khou ramei kahawmei kha khou nai. Ni, kum nana, mei tuang, mei khou rui na ho, ngam chak mak, twmei tuang nai, twmei tuang nai e, tu e tu tha ho, it is not for you. Nge ni, ngam chak mak, twmei tuang som kiu, ngam makmei twmei a, karammei tha ngam puni de, twmei khat the. Okay, karam tha ngam puni de, twmei khat ra bui bo tiki, nang tuang personalities ta, zauc lana personality the, interest the, tabui bui guayna tia zauc kai lana, nang tau a hei mak muayna, mang phang rau muayna bam e, kummei sw ki nang ho karam da re tu tha pu tuang field khou nang ku da puni de si, twmei nai he che. Ki ho, hei guayna ta zauc lana, nang hei khou ho karam da bam si, tina struggle sw puni, ku kung muay puni, twmei ni nai na ni. Okay, so, maths le engineering tuang example sw e, maths le na physics khou a, maths khou a nchuan kan e tu tha ho, nang tuition lou tu ni extra help lou nang karam thau danna try sw nu he. Ni ti ni, hei kumna, ai khat si thay mak bammei tuang he, mei si ai karam datna mak ngam he twmei tuang, tu da ngam mak bammei ni kasaek nai e. Ni ti ni, ki ho, rang kha career khat thu kahaw tuang, end point hang ta kahaw tuang. Ki nang khou subject thu khat si interest mak tuang. Nu da, ai hei mak khe ki ai ta kahawmei zaeng khou ai karam ni he, twna karam na ngam e thu khan ning la, karam ni ma. Tu e thu phipra tan zebra. Ni, lari phip khat phipra na ai put ni de ke zebra ni ra ma de he, tu e tu ta ho. Luaimei ta kahaw bam e tu ta ho, hei tu ho nang khang career ramh mak ge na de da. Ni, as hawai da tu bammei zo ta de na se. Okay. Ni, scientist pang, tabui pang, kum ngai tu tha, tau, ni drama kum kha, puan pi chuina, pila lana, lat chu chuina, sona ta bam ta zan, as hawai da, twmei kummei ta de ni che. Okay. So, taanv kasa khou ho, nang ta thau mak sini, nang taanv nina taanvmei nai pun he. Ke taanv kasa khou ho, nang ta soda, soda bam sini na taanv ni makmei nai a. Ne, okay. So, nang khang kahawmei ta, nang ruina taanv nimei ta, hei khou ta ta khang kage nai de. Okay. Tiki, taanv nina bam sini, nang rui kahaw si, nang rui ka, nang pu tuang field khou ta, field khat khou tu lou khou nang rui taanv gayna taanv bam sini na, hei pu tuang field khou ta, syan taanv ta nuh makmei taanv ne, tu than ne, nuh mak e. Nuh ta, kaganv, kaganv theilayna, ni, syan taanv nuhmei, nang tuang career ni chu sw bammei ke, at the end of the day, you should get paid. Ni, paid sw tei khou nang lungning hei la. Okay, so, ramh khat kahaw hak nga nang taanv bam sini, if it's not getting paid, hei ta ni nuh mak ge ni se. Ni ti ni, kumna thu ho, nang rui ni kahaw ni he, nang rui ni taanv gayna taanv nimei taanv he, pu taanv kiu, guang khat khang, gaenglou nimei taanv khat ni taanv ni he, kum nina, nang khang ni, nang lungbiu khang ni taanv da khang, tan nimei tuang career ta pu ni he. Nuh da. Okay. Okay, so any other? And ma'am, if you want to become an UPSC, if you want to crack UPSC, can we take science or we must go for arts? Okay. For UPSC, you can choose any streams. Ni, can choose. Yes, any streams, any subject. Rang kha UPSC khang, law tuang field khou tamei ni, or MBBS tuang field, even doctors nunc pang, even our present DC, he's a doctor ni, ke engineering tanmei thu nuh he ni, any graduate can give the exam ni, ki nang tuang subject khou select sw dat pun he. So I want to give JEE exam. So, yeah, in between, and during the IIT, studying in IIT, I can prepare for UPSC. Yeah, you can do that. You can do that. While 4 years course na ni, BTech khou ni. So while in the college itself, you can start preparing for UPSC. It will be a little hard, okay? But you can start preparing, or afterwards, when you finish your graduation, then also you can start prepare. 2 to 3 years you can give for UPSC, right? UPSC khang ho ni, any course, any graduate, any course ta nuh de. Ni, any government college, government, sorry, government exams guay, banking ni he, SSC ni he, ni, any other government tuang exams guay ho, any graduate kum ta de. Okay. Kumna, particular swna field khat khou select sw e tu tha ho lang ta, kha ra IBPS ra banking khang he ni, PO khang he, IBPS exam ma ni, ma IBPS exam ru, IBPS ru conduct swmei exams pang khou IT officer khang tu e tu tha ho, nang BTech ram ge tu tha, kha Masters in Computer Science ni, hei kumhmei ta dat pun he. Ni IT kum kha masters lamei kumhmei ta pun he. Or, rang kha law khang tu tha law nchamloumei ni, agri khang, agri officer khang tu tha ho agri nchamloumei hei kum khang ta nai dat pun he che. Okay, ki for PO, IBPS kha tho lena PO khang, probationary officer khang e tha ho, graduation, any graduate can give the exam. Ni, okay, RBI tuang assistant manager khang ni any graduate can give the exam. Ni, okay. Thoi ni diang de, sure sw ni e, tu da ho, remember to, you can give psychometric test. Ni, psychometric test ni ti nu he, khanung ta, one student guang a psychometric test sw e ni si, career counselling sw e ni si. He wanted to go for army, army tuang field hang. Ni, defense tuang za hang tan ni e ni si. Ki test sw magang tu kum bo, defense tuang a kakhang chanu hak ran tram ge twmei pa re ni si. Okay, chanu hak tram ge, som kiu, chanu bam si 50% tuang gap naimei ta sak pa re ni si. Ni, psychometric test sw magang khou percentage tuang difference ni kumna ti ra ra he. Okay, how much it will, Nang khang chano nimei ta ni how much hei ta tii puni he. Chano mak nimei gap naimei tuang difference ta hei ta tii puni na ni. So if you want to be more clear, hei psychometric test ni kumna sw nuh puni he. Okay, so kaganv naina 11, 12 kumna naimei ganv khou a, ku bam ganv khou a, you can give the test also. Ni, okay. And for any other doubts kum gay ta thay ni e tu sa ni, you can come to me. Okay, ntha ha luai la lou kha khou ra de.